Nihin ah hin nupi dawt thiam lo takmi va le zong kan um i cun va tang i ai dor lo takmi nupi le zong an tampi tikah ka nupi nih ka tang i ai dornak hnga ding caah zeitindah ka tuah lai silole ka vapa nih a ka dawtnak hnga ding caah zeitindah ka tuah dah dawtnak lam ka sialpiak thiam lai, zeitindah kan i bawmhchan ning si lai? Keimah zong ka khuaruahhar ngaimi cu zeiruangah dah vale nih nupi dawt a ti i nupi le nih vale tangdor a ti hnga? Kai halmi cu zeiruangah dah vale nih nupi le nan dawt lai ti bantuk hin nupi le hna zong nan vale nan dawt hna lai ti a ti hnga lo ti khi keimah duh khin bia kai hal, ka buai ngaimi si. A phi kai chuahmi cu pa hi kan hung khuasak deuh poah ah nupi dang duh hmangmi kan si. Nu hi an hun i ninchan deuh poah ah vale cung cuan a duhmi an si caah ta mate khan kanmah le kan aa ne chet cio khan cawnpiak kan si si ko lai ti khi keimah tein a phi ka hei chuahmi si si lo ding. Cucaah atu i biahalmi cu kan nupi le kan tang an i dor khawh lo tikah an i dor khawhnak hnga ding ca zeitindah kan tuahpiak hna lai ti si. A bik cemmi keimah ka hmuhmi cu Pathian bia ṭhiamṭhiam ka si. Pathian bia ṭhiamṭhiam ka si. Pathian bia kha ṭha tein kan hmuhsak hna i Pathian bia nih a nenh hna lawnglawng ah hin vale tangah an i dor kho lai. Kan nu nih tete a khaan tawnmi cu kan pa tangah kai dor lai lo ka ti zong ah hin dawkaw Bible nih nupi le cu vale tangah i dor u tiah a ti caah kai dor turmar cu tiah a ti. Sullam cu kan nu kha Bible nih khan a nenh ca ka tang ai dornak kha si. I maca cun kan nupi le hmasa bik a piangthar phot hna selaw Bible nih a nenh hna lawng ah kan tang ah khan an i dor lai pakhat. A pahnihnak ah kanmah vale zong cu chaw le va in teihkha kan ngeih lo hmanh ah hi Pathian ṭihzahnak tel ah khan teihkha ngeimi vale kan si kha a biapi taktak. Kan vale hi kan nupi le nih an kan upat rengreng, an lungchung tein an kan hmaizah maw, phaisa kan hmuh khawh lo hmanh ah Pathian kan upatnak tal kha hmaizahnak area kan ngei maw ti kha teihkha a ngeimi vale kan si ve kha a pahnihnak a hau ti kha chim ka duhmi si. Cun kan nupi le le kan vale nan kan dawt khawhnak hnga ding caah cun va dawt hmasa phut kha a hau. I Mirang nih phungthluk an ngeimi cu vawlei khan nih law vawlei nih an nih ve ko lai tiah ti. Mi, mi khi na hngalh bal lomi zong kha va nih law ka nih ve hnga ma nih ve lo tiah meeting a tuah lai lo, an nih ve ko lai. Ahcun kan nupi le nih an kan dawt khawhnak hnga, kan vale nih an kan dawt khawhnak hnga ding caah hin na va na dawt awk si tinak nakin kanmah tu nih kan daw hmasa phot hna usih law kan dawtnak hna an hmuh a si siah cun a hnu ahcun an kan dawt deuh ve te ko hnga ti hi van chim ka duh mi si. Cun cuti na ti ko bu zong i an kan dawt hlei lo a si siah cun na ngaihchia hlah ma ti te khan kan nunnak a liam ve ko lai, fanu le fapa cah thluachuah a rung um te ko lai ti kha chim ka duhmi si. Cun pakhat te vun chim ka duhmi cu mi innchungkhar ka zoh lengmang i va le a sual tukmi, nupi le a nek tukmi fapa le popoh hi nupi an ṭhit tik an nupi le nih khan an nek bak hna. Pakhat tampi khi mi innchungkhar ka zoh tikah ka hmuhmi cu tahchunhnak ah keimah nih hin ka dam lio ah kan nu ka dawt bak lo a si siah cun, kan nu ka nek tuk a si siah cun, ka fapa nih nupi a ṭhit tikah makhakha ka tuahsernak kha ka fapa nih chachin a zun lai. Ka fapa kha an nu nih sal hman in a hman lai. Cun nupi le nih va le kha zei an kan rel lo tuk i tu pawn kan tuah si ahcun an fanu le kha an vale nih an ha an khiah te hna lai. Matikhin thil a um. Cucaah cun nupi le zong nih kan hngalh hnga dingmi cu na nupi hi va ṭha tong seh ti na duh maw? Na nupi va ṭha tong seh ti, sorry, na fanu va ṭha tong seh ti na duh ahcun nan pa pakha upat law na fanu ca a hang thlum lai. Cun na fapa nih nupi ṭha co te seh ti na duh ahcun na nupi kha daw bak law na fapa nih nupi ṭha a ṭhit hrimhrim lai ti hi mi nun tampi ka observe ka ngiatnak hna phi ka chuahmi si. Cun Bible zong ai kaihmi cu na tu bantukin na zun lai timi kha a um ko caah atu ka chimmi hi tampi Bible zong in ka zoh cun innchungkhar kha tampi ka zon tikah hin vei a hmaan tukmi biatak a si ti hi nupi le va le i nek i upatnak kong ah hin kan i ralrin cio ding a biapi bakmi a si ti hi.